Lamdon ateng keche aso atum aphan jakong pipondet pulote Council sitame kipri ponji asai dengpon nangkokpo pusi 24 asong ahin pen pangdakpon. Deopani aroi RCC bridge akimi kekim kerang ponbom along inut kokthat chipidet. Election nangle dokdok apor Nilip Block Congress atum angkur kepangtang pon. Dolamara Northern Range Deithor Sub Beat asaiphu lapen Deithor raikom saikhi atum thengpi kanghu kenep ponlong. Kardom, pini abirta thanbang pini neli Merina Hansepi, non arju-ik tha birta angton pen. Patumi Phaikuni niphai 10, Nilip MAC constituency keparlo Sanglanghat picnic spot along arnisi apharman KRAA mate Karbi Rong Asar Amei Basapi Amei Nilip aro lapen 24 organization atum cheroktok amei kibipon along jasemet lamdon kachetokpon alamthe than cheperepon. Karbi akhei kevirji angring thepik lapen kaphere meme angdeng anlo pu kachetongdun arat atum aphan than pachinipon. Tripura ason atemon prapjin pen Karbi Anglong nangjappo. Jongsi apor kedo ahut khei isivet aphan mathaponsi eklaivet dodun thekthe te puta chethan cheparepon. Adunthu KRAA klembangphu Ajit Rongpi, Central Committee dun meiphu pen Traditional Village Council prapjin pen chunponpo puta rat atum aphan than pachinipon. Puthot 24 asong Chief Convener Litsong Rongphar ahin pen jongpon lamdon kachetokpon ke mesen alamlo voiphit sita lamdon kachetokpon along eson hini keche aso atum aphan jakong kepabatpon alamsi ning ke-oidun puta chethanpon lapen jongsi labangso ajakong keche aso atum aphan jakong pibor-idet pulote Council sitame kipripon asai chingrumsi dengpon nangkokpo puta cheroktok amei along chethanpon rinti. Nilip pen Moses Teron, 365 News India. Si jasemet pen abangke pini nelitum kachingvaipon abangke Nilip havar along, Nilip havar along ta song 24 pensi kibilo tema, song 24 pulo daksi rong asar atum do-etlo, kaprek kaprek atum dak song prekjam asong si jasemet pen pini abangke rong asar atum si itum kachingvai. Si jasemet pen ilitum non inglong aso pulo tangte ilitum methang adim ke ilitum kaiketa itum chethanverlo, itum inglong aso dak kachari kachalam na ajakong dak rong asar atum penang ajakong do, rong arat atum penang ajakong do sitame kengsang aso atum abang abidi langno pen central government lapen state government atum abidi langno pen pini arni labangso ha 1954 penta labangso aron Karbi Anglong along labangso rong asar atum ajakong jasemet pet kopi ma hala abangke pini arni pache exercise ongledetlo, lapusi palubom, lapusi lembomsi, lapusi dipbomlo. Lason thaksi halabangso aputhaksi pini jasemet pet ladak la Nilip havar along mada rong asar atum chelangpet chetopet pen ilitum labangso cheroktok amei lapen keklem kedam nangji angkung kopi ma lapen Karbi akhei along kacheraplo kesung do-an along kaprek kaprek alason lapu kachingvai kachethan lapu hala hala abanglo jasemet pet abangke. Lasi jasemet pet nelitum akemang, nelitum akar-i abangke akan kemang ke dopiklo ilitum along sitame jasemet pet eson akemang abangke labangke rong asar atum, rong arat atum, itum inglong aso atum ke methang cheraikom along bai rong rup atum kachukim labangso rong asar atum ajakong thedung tema. Lasi halabangso aron ateng pen det kekim halabangso aron ateng pensi itum labangso rong asar atum kopi ma halabangso ajakong ateng pen rong asar atum pinangji lapen halaso ateng pachok nangji, kali pulo tangte itum ansose armung pen itum rat det kacheto halabangso kachesong nangji te itum angkung dengpon nangkokji. Nangtum laso along ison bak kechun nangtum chethekpon long ma nangtum ake kechesong pen angbong? Non jasemet pet abangke nelitum customary law abangke non nang rong asar atum nangkachesong pen non abangke chuni chuni tanglo tema. Lapen adunthu abangke non laso TVDC abang non klem klem-ikbomlo sitame labangso TVDC keklem along pen pini arni an itum khei akesung abangke non khei along kesung do-an, Karbi akhei along kopi ma akesung do-an abangke jasemet pet akesung abangke kachethak lapen ingkuvet kedo thekthe lapen pasan chomkrai ajoine si pini jasemet akesung. Lasi rong asar atum aphan jongsi labangso TVDC ta menang chuntanglo lapen customary law si menang chuntanglo pini jasemet atum non kachingrum aphan ta itum hala ang isi ang ingkung si abangke kachingrum aphan abangke ilitum ardi pipon. Lasi non abangke Karbi akhei, Karbi akhei achatai mate Karbi tangte Karbi pu halabangso ardi piponsi Karbi achatai abang itum pangtang nangpo lapen itum halabangsi cheto nangpo halabanglo. Jongsi pasan chomkrai pulo tang lake ningkan pharo suri aphi ilitum chesong pusitame kehai kehai un-elo lapen kechuni angthek ke itum nahok along amde. Lasi non rong asar atum pen chetopet chelangpet pen itum kenangchesong pen ningkan phli pho nangchesong pen itum non customary law itum nangkechun angthek theklonglo, lason TVDC ta itum nangkechuni angthek ta halabangsi itum nangchecharlo. Duarbagori constituency Dalamara Northern Range keparlo Deithor Sub Beat asaiphu lapen Deithor raikom saikhi atum chelangpet pen joint patrolling kedambom ahut Deihori kekang adong Thijok Langso along thengpi kanghu kenep ponlong. Kedamtang Phaikuni niphai pho arni Dolamara Northern Range Sub Beat Deithor Range asaiphu atum pen Deithor raikom saikhi atum joijoi pen thengpi kanghu abirta longsi joint patrolling kedambom ahut thengpi kanghu kenep ponlong. Bangso ahut Deithor Police Station OC Bidyut Bikas Borua lapen Deithor Beat Officer Lawrence Phangcho atum japon linsi thengpi kanghu kenep dam. Laso ahut thengpi kanghu abangphu atum abangke katlap pusi halapu Beat Officer Lawrence Phangcho pen thanpon. Adunthu hithi along anam kelongji lake lakh thom sose athengpi doji pusi Deithor Beat Officer Lawrence Phangcho pen pherangke athengno than pachinipon. Nilip pen Moses Teron, 365 News India. Laso thengpi ke nelitum joint patrolling kedam pensi, tar mane nelitum a-sources pen lo. Nelitum a-sources ateng pen bang nangthanlo, nangthan pensi joint patrolling damlo. Range headquarter staff, an pen dak nelitum Deithor forest staff, an pen thana police atum pen joint patrolling damlo. Si kedam cheng arni ke date 5 arni. Date 5 arni damlo, date 5 arni ke kekang adong anasi kenep damlo. Lake prai mane 26 piece. To pen that next ke date 6 along nelitum ako damthulo joint patrolling. Deihori Singnar arong. Deihori Singnar arong pen nelitum prai mane 36 piece bak vanlonglo. Lapen det vanlo thengpi hita nelitum loge log next day ni seize laplo. Fingering korilo, seize korilo, athak anta chejonailo, nelitum mane DFO sir aphanta, ACF sir aphanta jonailo. So mane date 7 along bang ta Thijok Langso along nelitum damlo, som thakthaksi joint patrolling. Thana staff atum pen, range staff atum pen. Ladak ta gari hum thom DI pen nelitum ako thengpi en damlo. Ladak abang ke prai 60 plus do-i. Accuracy nelitum mo nangthanpo helo abang ke. So pen det date 8 arni ta som thakthaksi nelitum informer nangkethan ateng pensi nelitum joint patrolling damlo. Deihori Kudam Singnar arong along. Ladak ta prai 100 plus athengpi mane phanta nelitum thekdam longlo. Nelitum kedam pen amat seize damlo, seize det pen amatsi nelitum truck rilo, truck ri amatsi nelitum athengpi abang ke dak vandetlo. Vandet pen amatsi non abang ke athengpi abang ke fingering koribomlo, seize bomlo. A-piece abang ke 100 plus sitame non ta mane count koribomlo. Athengpi kedo abang ke lahai ke non amat ke D class airi ne Emsal. An pen Hingori, Poma, Samkothal, lahai anchot athengpi abang ke. Laso ateng pen langdam pote market value ke mane lakh thom bak do-i. Athengpi abang ke B class dei. MAC kilik nangtebok bom apor ahut, rat chari asong tin havar malom jakong chepangrum mate angkur kachepangtang pon apor ahut, Nilip ahavar, Nilip Block Kisan Congress klembangphu atum ta chingrumsi keklem kedam kepecheton pon lapen kechepejoi keponji aphan mei ingni pon tanglo. Labangso amei along Village Upliftment Committee ameiphu Nohen Bey ahin pen jasemet MAC aticket Nilip asor mate kadokave abangphu aphansi kipi kepajir along chedondun nang pusi than pere pon adunthu lapuson thakthaksi Nilip Block Kisan Congress ameiphu Khogen Rongpi ahin pen sita klembangphu do-an aphan Congress asong pen ticket kelong abangphu along Congress asong kepahai ponji aphan kachetodun pakji aphan choningri pedo pon. Lapen chetodun thip nang pusi than chepere pon. Mei along non kachari pon bom BJP asorkar pen rat aphan nangkachenek ason ason ador kepaso choklem chodam aphan aron nangkepathe pen danglok kecho kejun along anta kepetherik asorkar along ke itum chedondun nangne puta MCC chethan chepare pon amei along than chepere pon. Labangso kachethan chepare pon amei along MCC hoi pen Thare Bey lapen Giriman Medhi atum chetongdunsi mei along ardi pidun. Nilip pen Moses Teron, 365 News India. আমাৰ নিলিপত প্ৰত্যেকটা ইলেকশ্যনৰ মুহূৰ্ততেই কংগ্ৰেছৰ ভিতৰত বহুতখিনি বেমেজালি হয় আৰু এই বছৰ কিষাণ কমিটিয়ে এটা নতুন পদক্ষেপ তেওঁবিলাকে ল'লে আৰু আপলিফ্টমেণ্ট কমিটি হিচাপত তেওঁবিলাকে এটা কমিটি গঠন কৰিলে আৰু এই কমিটিৰ জৰিয়তে আগন্তুক ইলেকশ্যনখন ভাল ধৰণে কৰি যাবৰ কাৰণে তেওঁবিলাকে পদক্ষেপ লৈছে আৰু এই পদক্ষেপত আমি মণ্ডল কমিটি হৈ পেলাইও তেওঁবিলাকৰ লগত সন্মত আছোঁ আৰু মই VP, মণ্ডল কমিটিৰ VP হয় আৰু লগতে থাৰে বে, তেওঁ, আমি এই আলোচনাত আমি আহিছিলোঁ আৰু তেওঁবিলাকৰ যিখিনি মতামত আমি দেখিলোঁ আৰু এই মতামতত আমি সন্তুষ্ট হৈ পেলাই তেওঁবিলাকক আমি ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। ইয়াকে। Ning apathe pen chenglok dak kadokave mephun nai pu kamatha pon pensi pini dak Kisan Congress pen sitame chepate pi ponlo, maiphu ta neli malo. Lasi ladak ba lasonlo, kevangji along abangke itum ta bang son son constituency unnoti along son itum ta unnoti dun nang. Chepame dun nang. Chepathir dun nang pulo le pute itum ta candidate ta mesen nai. Lahaihui mute nelitum pini amei along cheparai pon. No. Labangso cheparai pon along ke tangte nanglitum la Kisan Congress ahin pen ke kamatha pon ardi kipi pon ko-ansi nangtum ardi pi ponlo? Nelitum ardi kipi pon ateng pulote nelitum ke haivek nangpo pen nelitum ke neta haiveklo Congress ke dak ke pusi nelitum abangke lamchak ta pilo pen rat angno ta paklanglo. Tangte nangtum la Kisan Congress pen nangtum non kevangji lang aphrang aphan nangtum ko-an chepangtang ponji? Nelitum ke non ta kangtangtang si do sitame lapen ansose kangtangji aphansi non sitame action committee ason ta nelitum chiseng pondetlo. Lasi dak ke bhag ni bhag thom a Congress dolongle pu aphansi pini ke nelitum achihangsi leadership atum an aphan chihangsi nelitum lamklar chipidet. Pini labangso amei along pen nangtum lamklar chipi ponlo. Tangte non kevangji election aphan la baha aphan nangtum kachesik kachedang pon ma bangphu aphan nangtum kepahai ponji aphan nangtum kachesik kachedang labangso aphuthak nangtum kachethan pon do ma? O do. Atheke non adhu akilik along abangke thekser abangphu nai. La atheke kedamtang ason ningkan kep pahaidet sitame tham vangve a candidate ke nelitum ke non adhu ke ili kita lang nangnelo kumarli. Ari non abangke itum along ta kethekser lapen kebang ason rat aphan kachingthur pon ajakong kedo ason a candidate si ili ta chelang nangpo thekser abangphu nai pulo. Lahaihui pen chirai pon pen non akevangji along sitame nelitum ke api a-scheme ta chesik nai pensi dokoklo. Patumi Phaikuni niphai kep ajo porphai throksi ra chitim apor malom Rongmongve Police Station keparlo Deopani aroi athak kekim kerang ponbom RCC bridge arum inut abangphu koktha chipisi apran che-endet. Adunthu apran kache-en tang abang arpum rat atum thek ponlongsi police mate raikom saikhi atum aphan birta pachinisi police atum adim aklong an nangpalesi abang arpum pajok ponlo lapen abangphu amen Sunil Gwala, Kokrajhar asor puta pangthek ponlo. Voiphit sitame kopu lapen kopi ajoine pen tong kokthat chipisi apran che-endetlo ne pu klardak pen angthek long ponpelang. Lapen police atum ritarlip bomlang. Puthot kethitang abang arpum aphan postmortem aphan Diphu Medical College and Hospital an pale ponpo pusi pherangke atum aphan raikom saikhi atum pen nangpachinidun. Rongmongve pen Dilip Tokbi, 365 News India. কি ক'ম মানে, এতিয়া তাক পুৱাতেও খাইছে, দুপৰীয়াও খাই বৈ সি শুইছে, আমাৰ বাকীখিনি ডিউটিত গৈছে আৰু দুইজন বজাৰ কৰিবলৈ গৈছে। তো বজাৰ কৰিবলৈ গৈছে, বজাৰ কৰি সিহঁতে অহাই নাই। তেতিয়া ইয়াৰে এজন মানুহ আহি মেচিন এটা দিছিলোঁ আনিবলৈ, মেচিনটো আনি ইয়াত থৈ ঘূৰি যাওঁতে দেখিলে, দেখি পেলাই আমাৰ মানুহখিনিকো মাতিলে, মাতি আনি তাৰপিছত চালে এনেকুৱা মৰি আছে। তে এই মানুহ যোনটো এই ছুইচাইড মানুহজনৰ সেই ডিটেইলছটো আপুনি ক'ব পাৰিবনে? ডিটেইলছ মানে? ডিটেইলছ তাৰ সেইটো পৰিচয়টো। মানে ঘৰৰ ক'ত আৰু নামটো কি আছে, তাৰ সুনীল গোৱালা না? সুনীল গোৱালা। হয়। ঘৰ বঙাইগাঁও। বঙাইগাঁও। বৰ্তমানলৈকে তাৰ হেৰি মাক দেউতাক আছেনে? ঘৰত। গাৰ্জেনটো, অ? গাৰ্জেন তাৰ ফেমিলি নাই। তেন্তে আপোনালোকে সেই ছুইচাইড মানুহজনৰ সেই গাৰ্জেনক আপোনালোকে খবৰ দিব Hello, পাৰিছেনে? Mister D, pick up, your phone is ringing. ঘৰত দি আছোঁ। ঘৰত খবৰ ফোন মাৰিছোঁ। আৰু আপোনালোকে সেই মানুহজনৰ যিটো ছুইচাইড কৰিছে, কি কাৰণত ছুইচাইড হৈছে সেইটো আপোনালোকে হেৰি গম পায় নেকি? নাই, নাই, একো পোৱা নাই। বৰ্তমানলৈকে গম পোৱা নাই ন? নাই। ঠিক আছে, ঠিক। অ, হয়, মোক মানে এটা কাটিং মেচিন আনিবলৈ দিছিলে আমাৰ এই হেৰি মিস্ত্ৰীয়ে। মই জখলাবন্ধাৰ পৰা আনি ইয়াত থ'বলৈ আহোঁতে ইয়াত মানুহ কোনো নাই, দৰ্জা বন্ধ। মই ইয়াতে থৈ যাওঁ বুলি এই ৰুমটোত সোমাই মানে মেচিনটো এনেকৈ থৈ ঘূৰি আহোঁতে মানুহটো ওলমি আছে। তাৰপিছত মই হাই হুলস্থুল কৰিলোঁ, মিস্ত্ৰীবিলাক আহিলে, গোটেইখিনি আহি সিহঁতে প্ৰত্যক্ষ কৰিলে, মানুহজন তেনেকুৱা হৈ আছে। Pini abirta ke lapu-an si kangton iklo, arni keme, kardom.